Kasat suljetaan. Vankat kolmaa teoksi. Ja kyläli yhtimä muu. Rai. Tema tuote ottaa mun per hei. Kolmantana liittis kakse. Siin. Edasi neli mevari pörsäm. Tema kõrvali ma muud lait. Jarini lõpetab neli hänti jää. Jokkeline hetkel kuus Rai. Raini kõrvale teise ratkasse tõusid viis perfeid. Esimene ristada lõpiku kaks. Rai perfeid, perfeid, ima muud lait, me oli pöörsta, kandi jää. Kogused õpetamas linna korvi, koolpistamse jooksud, jooksuliider perfeid. Number 5. Tema järgi 6 Pride, kolmandana liitis 2. Viimase järgi ima Moonlight, teises ratas. Memory First Up. Kilometrid läbitud 18,7. Airbay, mentiselt tempo tegija. 5 Airbay, 6 Pride, 2. Ja kolmandana. Memori pöörsta. Kogused lõpetavad linna korvi. Viimane 200 meetrit. Terpei, Rai, memori pöörsta. Jokke läheb juhtima memori pöörsta.